uyimfumba yenyama utyanga ukwazi uthwala ngesisu sakho. Umango wam nemidlondo nemiziza ngubhele uyavunga ndango uzawunyeka. Ntwana. Ubunjuma utya nje ba ukuni ngakubonisa ngoku. Inyanga yinye sekule. Wemiye wevunga mna inyama ndiyivumela ijolo usebenzile kodwa bavani man. Yintoni nganivanisiyo noJola? Kodwa ane wesigqibeleni ngaloo ndikuloo mimango for ndiphuma phakange undibone ndiphuma ntwana uzam ndihamba. Ubona ndarhaneleka kule mimango engasendlapha for ingandiyazingela nokwazi ingqusha nodwa nowalapho. Ndiyowaphi? Engqusho. Mna? Not engqusho man ndiyakubona apha ku-TikTok ndiyakufollow. Mna? Usinathemba? Yeah. Usinathemba ndiyakufollow. Uyathanda uphakula nophakula. Akona majumza wena. Ayikho ijumza ayimula yiphi. Nganzinyoka le mimango ukuthi qatha into enye man. Nobuzena nengathi ayintombi endala uzena ndeyintombi endala bebefike uqala. Kodwa hayi man unenhloni la mntana ngoyise man. Bonini noba ngubani ixesha ngoku lokufika. Kodwa kwinto engenazo yenzeka kule ntombi indala. Hayi indala kuba yayifike uqala. Kodwa ngokokwenza hayi George enhla ndiyabona uba iyala. Ewe man ngafumana intokazi enonibhidi iziphathe ngohlobo likaZenani. uZenani unenhloni man. Unenhloni akafuni. Hayi akafuni nganto kuthiwa uyise uthentini kuthithe kanje ngento ba uyise akafuni cha. Nakuthiwa noba kuthiwa kuthethwa ntoni na akafuni kwanto ethethwayo into ethethwayo mayibe into eyiyo qaba ukuthi lichithakele. Hayi. Yabo mintokazi nganibhidi iziphathe ngohlobo kaZenani. Ibe nenhloni man ngoyise cha. Ha ndingalobola mfundini. Hayi ndiyawuqoba umnqwazi ndihambe ndiyowucela kusalikazi. Hayi. Yo asebenza mfundini yasebenza. Inamaduma ihamba isiwa ihamba isithini. Akukhathaliseki noba iwile ngoku noba kutheni yenza laa nto ibiyenza qha into bendala. Hayi. Kona ngomkhonto man ufuna umisela imbiza yawo qha kuthiwe nangu umkhonto welikhaya. Awuhamba udubula zinkomo, awuhamba ubetha zinkomo, awuhamba uhlaba zinkomo, awuhamba unyola abantu. Le nto inyulo into usebenza kweli khaya le ayihambi isenza izinto ekufamba izenzi. Izinto ekufamba izenzi ayihambi inyola abantu, ayihambi iphalaza amagazi bengahanga thethelwe ethelele lilungise elikhaya. Uba ilo gazi lolungise elikhaya alikho elinye igazi emaliphalaza ngale. Hayi man hayi. Yo Yabona nesebenza nje uyayazi uZenani basiyatyiwa isibindi kowabo. Yiyo le nto engahambi edlala mfundini. Hayi man umile man ngegama man. Akavumi umele umzi into ebalulekileyo kuyelela gama. Into ucela ubuthongo man isibindi esingathi sinento